Insung Maicham, December tarik 22. A thupi: Mi zaidamte chanvo. Changtel: Mathai bung 5 chang 5. Mi zaidamte chu mi hampha ahiu, leiko hi lua ding ahi ngal un. Zia chang ah mi zaidamte a ti hi, a hun leh a mun dik tak ah lungna sek, a lungnat ziak leh lungnat ding a awm leh dik tak, a lungnat sung le hun sawt tawk chet, a hun leh a mun diklo a lungna ngailo mi ahiu hi. I Lalpa Jesu le lungnatna ding, i Lalpa Jesu le lungnatna ding hun leh mun dik ah chun a lungna sek tho hi ti i mu a. Lungnatna hi midang huat tawh a kibang puai ti i hiat uh a poimaw hi. Thil dik leh diklo le en liam mai ah, siamphatna ding ah le nial lo ah et liam mai hi zaidamna ahi diak puai. Thudiklo leh fello chu hangsan tak ah dodal a, dikna ziak ah lungnat a poimaw leh le lungna ngam hi zaidamna tho ahi. Zia chun midang mêlmâkna leh huatna a pangkhawm ngai pua, a lungnatna chu a bik kit mai sek hi. Zia gual ah kilawm tak ah i um theina ding un, a hun leh a mun dik, a ziak dik tak ah lungna sek Lal Jesu panpina i poimaw hi. Ama a kingatawpte chun Lal Jesu nun gual hi a latdawsak sek ui.